kandi nyine uranabishitsa ngo yari yaje kukuraba kajya gahungu kirabura nk'ingurube zabuze bwatsi tena kuntu noba ndi inzobe wewe nyoko yari yirabura nsinzi ukuntu nyene namukunze naborema ndakabaza zina numva kitwa Matiyas munsi wanje abona imbesire y'umuhungu umukobwa wanje wewe urazi amafaranga namuguze bambira urugo imbesire kome tuwe kashi kupushe bomboka ikwi ukundana nawe n'umunyenga bwabujya n'ubu naho ubona ndi ngaha wigeka wampenze so waraha oya ntabwo ari ngaha ni kwa so nta nuko rugwara uretse kwa so ukuntu ukaze none shiri ushaka ko papa gwara ya shiri shaka ko agwara mugapfuye uyashaka gwara mugaso wawe arakara vrema arabyadanje burya n'ubu tuvugana ndi ngaha jewe n'ukuri umutima uri mu birenge warenze mu gisusu wamanutse shiri nawe nuvugira ubwoba bw'ubusa kuko ntabwo aza kuza vuba nifuza yumva amahoro yo ce numva umenga nisanzuye dushe ni sawa iyo rugenda rwaswaga bukanahera y'uburyo rwaswaje wafuma abona na nyoko wawe urabona ubu ku rukundo ndagufitiye nutazana amarodipe ibintu by'ibiro zwarushiremo ukazogwisesa ko gose uzosanga umengo twawe n'akanyana nigwishi kananga yo sheri nanje ndagukunda cyane kandi nawe ndabibona ko nkunda kandi nizeye ko utazomemukiye sheri ukuvanga never kandi nawe ndavyo urabizi ayikundi yuso cyane because you are my wife okay reka ndavyemera kumbe sheho uzi n'icyongereza icyongereza ananyongereje ibintu byinshi byo kugicongereza nkubu unyembuze ngo ndaje kukuraba ayikamu ubwo bose niwashaka no kwiga n'icyongereza jewe ayamuhiya forever because wewe sheri nawe urasekeje n'ukuri bana nukumenga twogumana mugabo ndabona umwanya uragiye kuva mu gatondo ndi ngaha umenga notaha kwi umva gute mukubwira utahe kare sinzi impamvu oya ushaka mumenga kwa so wawe ndeba muhungu bapfu mu kuboko yarakize no kuvanirira wanganirira ndabazi yashashe hadasanga hikinga sheri jiri we bye bye nane sheri nane nawe mwanya utana wasezera nkuko cyara nsezeye gute nyene nk'abashiri he needs some milk she so wawe ntakazi Dissolve! Oh no! Oh no! Dissolve! imbesire y'umuhungu agahungu umukobwa wanje wewe urazi amafaranga namuguze bambira urugo imbesire kome tuwe kashi kupushe bomboka we kumba wahama nyamta tutarasira gisusu ngaho wabonye ibere ko ryanganye n'ikindi n'umwana ugitoke kimwe cy'indaya umwana nawe ugitoke kimwe cy'indaya ni usanga ari umwana ufise ibere ryiza none utanguye kunzanira ubuhungu mu nzu wewe n'amanyo wabonye ko yabyimbye ndakwica uriya muhungu wawe fata ibiti ngarutse umbwira uriya muhungu ninde nta papa gapapfuka amabere papa nagupafuka amazuru ubwo umenga ni bumwe bwa nyoko wowe uzopfa nka nyoko wewe ariko mukaba mu kigongwe uyu munsi rero ndakubari wakavuga usigaye ufite icyemezo wewe cyo kuzana agahungu ngaha
papa n'umugenzi umugenzi yarigiye kugushira ko bya bintu mumenga n'ibyiheni rwaye bivunja ku muntu urabona bijya bintu by'ibogene bisatari bigiye kuja kutotunwa twawe umenga ekene kana reka kundaba erega papa yaje kundaba papa yari yaje kundaba nyakurabwa n'inkwavu zo muci kandi nyine uranabishibitsa ngo yari yaje kukuraba kajya gahungu kirabura nk'ingurube zabuze bwatsi niko kaza karaza mu rugo iwanjye we nakubwiye gute we nakubwiye ati shaka abahungu b'inzobe je nakuntu noba ndi inzobe nyoko yari yirabura nsinzi ukuntu nyene namukunze naborewe cyatubyara wewe mugabo wewe rero nawe nyuma mvu navuze ati shaka gahungu k'inzobe kambyarira kuzukuru k'inzobe ucuzana umuhungu yirabura umenga ni bya bikara by'ibikari tuzi cyangwa bya bikara by'umuravumba papa basimbabara ntibizongera papa basimbabarira ntibizongera urazi ibyo bijambo incumanze kubimbwira wewe byo nzaniye agahungu ndakabaza izina numva kitwa Matiyasi munsi wanje kwa Alidarama zana amazina y'ubustar pana kunzanira Matiyasi ujya yitwa gute yitwa Olive yewe kama mama we Olive yatuma yitwa John Cena urabona rero ko ndakubwiye ntuhendwe n'ibyo binyo umenga ni pasteke zo mu Buhinde ntuhendwe nayo mazuru ujya ibindi bintu nzokubaza nayo mazuru kayo mazuru saya anje sinaya nyoko uzombi burya nyako yagiye ntamubagije neza we nakubonye sine nturi n'ubwa rimwe kabiri gatatu va mu maso uracanga ubwo nzonyica tuna urakavuma nyoko wawe ntaramubyara umwana wa kabiri nishimye ko ntabyaye n'umwana wa kabiri wari gusanga nza ndarira sha mu nzu yanje hakaza haraza ubuhungu bwirabura nkakujya cyo ndi inzobe Abari muri tera gateka. mukama w'ikigongo